Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, ытык мааны ыалдьыттарбыт. Биһиги хас субуота ахсын сарсыарда 10 чааска тахсар кэл, олор сэһэргэһиэх бириибитин саҕалыыбыт. Биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит, билсэр нүөмэргэ 4 тутаҕас 97. Бу нүөмэргэ эрийэн кэлэн кэпсэтиигэ кыттыһан биһиги ыалдьыттарбытыгар эҕэрдэҕитин тиэрдиэххитин сөп, ыйытыыларгытын биэриҥ уонна бу экраҥҥа көстөр электроннай почтаҕа суруйаҥҥыт, биһиги биэриибитигэр кыттаргытын биллэриэххитин сөп. Бүгүн студияҕа Бүлүү улууһун бастакы Күүлэт нэһилиэгин уһун бөһүөлэгин олохтоохторо ыалдьыттыыллар. Ити сырданан. Нэһилиэк быйыл төрүттэммитэ 100 сыла буолбут. Оннон аллаах үрдүк таһымнаах тэрээһиннэр Дьокуускай куоракка буолан аастылар. Бастакы Күүлэт нэһилиэгэ улуус киинэ Бүлүү куоратыттан 104 километр хоту диэкки сытар эбит. Олохтоохтор сүрүн дьарыктара сүөһү, сылгы иитиитэ, булт, балык. Билигин күндү көрөөччүлэр эһиги дэйбиирдээх үҥкүүнү көрдүгүт, Дьүөгэ кулуубун толоруутугар. Махтал буоллун. Дьэ бастакы түһүмэхпит ыалдьыттарын кытта билсиэххэйин. Айаал Петрович Новиков, Бүлүү улууһун бастакы Күлэт нэһилиэгин баһылыга, Прокопий Дмитриевич Батюшкин, бастакы Күлэт нэһилиэгэ үйэлэри уҥуордаан диэн 100 сыллаах нэһилиэк историятын туһунан кинигэ ааптара, история учуутала. Алексей Алексеевич Степанов, Бүлүү улууһун районнааҕы сэбиэтин дьокутаата. Үтүө күнүнэн. Аял Петрович эйигиттэн кэпсэтиибитин саҕалыахха дьэ эһиги бу нэһилик историятын уонна билиҥҥи ыытыллар үлэҕит туһунан бу кэлээччилэрбитигэр сырдатыҥ эрэ, баһаалыста. Үтүө күнүнэн төрөөбүт үөскээбит таптыыр нэһилиэкпит 100 сылын бэлиэтээһиҥҥэ анал правительственнай дьаһал тахсыбыта уонна правительственнай хамыыһыйа бу улуус хамыыһыйатын, нэһилиэк хамыыһыйаларын кытта бииргэ үлэлээн дьэ бу 2019 сылга үрдээх үчүгэй үрдүк таһымнаах мероприятие оҕону ыыттыбыт. Оттон нэһилиэгин барахсан үчүгэй баҕайы үрдүк бэс кырдалга хатыҥ чараҥнаах сиргэ турар. Нэһилиэкпэр 841 киһи олорор. Уонна оттон бу үрдээх көнө уулуссалардаах, кыраһыабайтан биир кыраһыабай тутуулардаах, тиэргэннээх, оттон киһи кутун сүрэр кутун сүрүн тутар үчүгэй баҕайы нэһилиэк буолар биһи нэһилиэкпит. Кэлбит барбыт дьоннор наар хайгыыллар, бу биһиги үчүгэйдик олорорбутуттан. Онтон хим бир атын нэһилиэктэр курдук Саха сирин атын нэһилиэктэрин курдук биһиги тыа хаһайыстыбатынан дьарыктанабыт уонна туох баар социальнай тэрилтэлэрбит барылара бааллар. Төһө да ыраах атарбыт иһин бу нэһилиэгим дьоно-сэргэтэ үрдээҕин тыа хаһаайыстыбатын өрө тутан үчүгэй баатык үлэлии хамныы олорор. Уонна оттон билиҥҥи кэмҥэ биһиги атын нэһилиэктэртэн кытта тэҥҥэ бу олох хардыытынан хардыылаан иһэбит. Сөп. Онтон Бу быйылгы юбилейнай тэрээһиннэр үчүгэй баатык бардылар. Биир сүрүн бэлэхпитинэн биһи нэһилиэкпитигэр буолар биһигэ дьэ бу өр сыр күүппүт оскуолабыт тутуута федеральнай программаҕа киирдэ комплексное развитие сельских территорий диэн бу федеральнай программаҕа киирэн бу 2020 сылга 21 сылга оскуолабыт тутааһына саҕаланар. Онон оттон үөрүүбүт олох үчүгэй. Уонна оттон иккис нэһилиэкпит юбилейынан бэлэҕэ буолар биһиги биир дойдулаахпыт Алексей Прокопьевич Павлов бу Россия правительствотын анал Волков аатынан бу премиятын Федор Волков аатынан премиятын ылбыта биһиэхэ эмиэ биир үөрүүлээх хонунан буолар. Кырдьык даҕаны күндү көрөөччүлэр, бүгүҥҥү биһиги мааны сүгүрүйэр, ытыктыыр, таптыыр Саха Республикатын народнай артыыһа Алексей Прокопьевич Павлов бэйэтин бииргэ биир дойдулаахтарын кытта ыалдьыттыы олорор. Махтал буоллун, эҕэрдэни кытта. Аны туран бу Ровно нэһилиэкпит юбилейыгар бу биһиги оҕо уһуйаана бүөн сыллаа юбилейа буолла тыа хаһаайыстыбатын кооператива 100 сыллаах юбилейа тэриллибитэ. Ону тэҥэ бу биһиги киэн туттар ытык дьоннорбут Степанов Алексей Васильевич ити билиҥҥи нэһилиэкпит турар сирин төрүттээбит киһи фронтовик бу 4 тахса сыл салайыы үлэтигэр үлэлээбит киһибит 110 сылын бэлиэтээтибит ону тэҥэ биһиги орто оскуолабыт бу орто оскуолабыт ким Павлов Прокопий Алексеевич саха ассыр үтүөлээх учуутала, фронтовик, бу туох үйэтин тухары оҕо үөрэтэн кэлбит эмиэ биир ытык киһибит өссүүр сыллаа юбилейа буолар. Бу ким Алексей Прокопьевич Павлов аҕатын киэнэ. Сөп. Оттон Ити онон оттон мен бу күөҕэ кыраантан Саха сирин араас муннуктарыгар олорор биир дойдулаахтарбын төрөөбүт үөскээбит нэһилиэкпит сүүс сылынан итиитик истинник ардылыыбын. Дьэ, махтал буоллун. Баһаалыста Прокопий Дмитриевич, бу дьэ нэһилиэккэ күдьүк сүүс сылыгар араас тэрээһиннэр аастахтара дии баһаалыста бэйэҥ санааҕын көрөөччүлэргэ тиэрдэрэ. Аты мин дороолорум бастан туран. Мин бэйэм аты кылгастык нэһилиэк историятын кэпсиэм. Бэйэм идэбинэн историкпын. История учууталабын, оннуттан иллэҥ кэммэр архыыпка үлэлээммин бу кэлиҥҥи икки сыл устата үлэлээммин бу бүгүн хуруйбут кинигам сүрэхтэниитэ буолуохтаах Национальнай библиотекаҕа. Ото кылгастык кэпсиир буоллахына, бу билиҥҥи Бүлүү улууһун бастакы күлэт нэһилиэгин нэһилиэгин сиригэр-уотугар революция иннигэр икки улуус дьоно дьоно-сэргэтэ олорбуттара. Ол курдук Орто Бүлүү уонна Үөһээ Бүлүү улууһун дьонноро. Чуолаан Орто Бүлүү улууһун төрдүс тоҕус нэһилиэгин Энэлгэн аҕа ууһа диэн дьон аҕатын ууһун дьоно олорбуттара. Уоннаттан буларын курдук эмиэ холобуртан историята эмиэ интэриэһинэй баай диэххэ сөп. Холобура биһиги нэһилиэкпит билигин бу дэриэбинэбит турар сиригэр биир биэрэстэ курдук ыраах чугас олох аттыгар таҥара дьиэтэ турбута. Багаджинская Благовещенская церковь диэн. Оттон норуокка атынарынан һээт таҥаратын дьиэтэ диэн. Онно эмиэ элбэх аҕабыыттар, хаалтырдьыттар үлэлээбиттэрэ, өбүгэлэрбит бары сүрэхтэммит дьоннор. Онтон ол революция кэннэ 18 сылга туспа нэһилиэк аатынан аттаныаха диэн туспа барбыттара. Ол курдук төрдүс тоҕус нэһилиэгиттэн арахсаннар бастакы күлэт нэһилиэгэ диэн 18 сылга хаҕалаан бараннар 19 сыллаахха туох бар докумуоҥҥа оһолоҕунаах окуоннарга олоҕураннар туспа арахсан туспа нэһилиэк аатын сүкпүттэр. Оттон Хэбиэскэ былаһалар Хэбиэскэ ханааны кэпсиир буоллаххына оттон кылгастык холобура бу Григорьев Захар Григорьевич диэн Сэбиэт председателин үлэлии олороорун колхозтары тэрийэһэн буолбута отут сылларга Хэрииннигэр барыта биэс колхоз үлэлээбитэ. Онтон ол 39 сылтан хаалан икки колхоз хаалбыта. Ол олордохторуна ол хэрии хааланар. Онно хэриигэ эмиэттэн биһи дьоммут кыттыбыттара. Барыта 66 киһи хэриини аҕа дойдуларын көмүскүү барбыттара. Ол олортон сүүрбөтүөк киһи Эрии толоонугар охтубута. Ону таһынан өттөн эмиэ үлэ фронугар эмиэ элбэх киһи баран үлэлээбиттэрэ. Ол сэрии кэнниттэн фронтовиктар төннөннөр, ол үлэ фронугар эмиэ үлэлээбит дьоннор төннөннөр. Бу Алексей Алексеевич аҕата Алексей Васильевич Степанов халалтатынан оттон үлэлээн хамсаан үлэ үрдүгэр түспүттэрэ. Уонна оттон ол эмиэ оттон колхоз икки икки колхоһу холбооннор холобура биир колхоз буолбута. Дьол кэнниттэн хаҥа бөдөҥсүтүү политикатынан хаҥа дэриэбинэни тэрийиэххэ диэн боппуруос туруорбуттар. Дьонно бу Алексей Васильевич Стабановтаах бу Захар Григорьевичтаах Григорьев ылсаннар бу билиҥҥи турар сирин уһун бөһүөлэгин тэрийбиттэрэ. Сөп, Прокопий Дмитриевич, эйиэхэ махтал буоллун. Алексей Алексеевич, баһаалыста дьэ бу бэлиэ тэрээһиннэр сиэт элбэх үлэ бардаҕа дии ытылыннаҕа дии. Мен бэйэҥ санааҕын имэтиэт. Юбилейнай ити этиллибитин курдук тэрээһиннэр былаан быһыытынан барбыттара. Ол курдук оттон сыл хаалыныытыттан бэйэбит нэһилиэкпитигэр олорбут, бэйэбит нэһилиэкпитигэр ааттаппыт улахан биллэр көсө дьоннорбутун бичистэһэн буолбута курдук ырыа конкурса тэриллибитэ. Ол курдук республикаҕа, оройуоҥҥа биллэр улахан спортсмен дьоннорбутун эмиэ бэлиэтээн спортивнай күрэхтэр буолбуттара. Оннуттан хааска өттүгэр Хабаровскай куоракка ити биһиги уолбут герой уол Айол Викторович Семенов Усалаабыт чааһын юбилейыгар биһиги дьоннорбутун специально ыҥыраннар бу Баһылыкпыта Петрович уонна Айол аҕата Виктор Ильич бараннар кыттын ылбыттара. Онно күрэххэ спецназ күрэҕэр бэйэлэрэ анал педистроннар күрэхтэһии олох күүстээхтик дьаныардаахтык барбыта. Онон уолбут аата өссө күүскэ аттына диэххэ наада. Сонно таһайыҥҥа өттүгэр үбүлэйбит ыһыахтар буолутаатылар. Сөп, дьэ, билигин биһиги реклама тохтуубут. Күндү көрөөччүлэр, кэл олор сэһэргэһиэх биэриини көрө олороҕут, салгыы ыалдьыттары кытта билсэбит. Сардана Владимировна Томская, Прокопий Павлов аатын орто оскуола дириэктэрэ, Александра Анатольевна Егорова, Хатыҥчаан дьааһыла саад сэбиэдиссэйэ, нэһилиэк сэбиэтин дьокутаата, Геннадий Петрович Гаврильев, Алексей Степанов аатынан Үрдэл сынньалаҥ киинин дириэктэрэ, нэһилиэк сэбиэтин дьокутаата. Үтүө сарсыарда буолла. Баһаалыста Сардана Владимировна, дьэ бу үөрэх кыһата ханна хайысханан эһиэхэ бара турарый уонна туох уратылааҕый? Уонна бэйэҥ үлэҥ туһунан, баһаалыста, биһиэхэ көрөөччүлэргэ сырдат. Үтүө күнүнэн. Пири Күөт орто оскуолата аты историятын кыратык этэр буоллахха 1935 сыллаахха арыллыбыта. Суртаах учаастагар 1937 сыллаахха типовой начальнай школа тутуллубута. Онтон 1959 сыллаахха уһун бөһүлүгэр көһөрүллэн аҕалыллыбыта. Онтон бу 2017 сыллаахха бу оскуола турар сиригэр хаҥа оскуола тутуллар буолан билигин биһиги ол зданиебытыттан тахсаммыт оҕолор эбиэ кэннинээҕи үөрэнэр зданиеларыгар икки сменанан үөрэнэн олоробут. Оскуолабытыгар 136 оҕо үөрэнэр. Предметтеринэн уонна эбиэ кэннинээҕи дьарык дьарыктыыр педагогтарынан бары толору хааччыллыылаахпыт. Онтон кэлиҥҥи бириэмэҕэ оҕо төрүөҕүн көрдөрүүтэ сүрдээх үрдүк. Инньэ гынан бу аҕыйах сылынан оттон урукку оскуолабыт оҕо ахсааныгар тиийиэхпитин бигэ эрэллээхпит. 2017 сыллаахха Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕа Аҕа дойду сэриитин бастакы степеннээх Кыһыл Сулустар орденнар уонна икки бойобуой мэтээл кавалердара, педагогическай үлэ ветерана, Саха сир оскуолаларын үтүөлээх учуутала Прокопий Алексеевич Павлов аатынан аатын сүкпүтэ. Прокопий Алексеевич Павлов бу 2019 сылга сүүс сыла. Бу сыл тухары биһиги оскуолаҕа араас мероприятиялары ыыттыбыт. Ити Прокопий Алексеевич Павловка аналлаах. Ол курдук буоллаҕына, оҕолорго Павловское чтение диэн улуснай научно-практическая конференция буолла. Прокопий Алексеевич Павлов саха тылын учуутала буоларын быһыытынан улууска бу саха тылын учууталларыгар аһаҕас уроктары, мастер-класстары уонна ток интеллектуальнай оонньуулары ыыттыбыт. Сүрдээх элбэх учуутал кэлэн кыттыыны ылла, сүрдээҕин үөртүлэр, бэйэлэрин сатабылларын көрдөрдүлэр. Онтон Прокопьевич Павлов Карскаҕа түһэринэн сүрдээҕин утумнаахтык дьарыктанар этэ. Ол иһин буолан оскуолаҕа түөрт төгүллээх Карскаҕа күрэхтэри ыыттыбыт. Оҕолорбут сүрдээҕин талааннарын көрдөрдүлэр, сүрдээҕин үрдүбү-көттүбүт. Уонна шашкаҕа, шахмакка оҕолору сүрдээҕин пропагандалыыр этэ. Ол иһин биһи бу оскуолаҕа эмиэ хас даҕаны түһүмэхтээх турнирдары ыыттыбыт. Оскуолабытыгар физкультура учуутала Саввинова Софья Семеновна бу оскуолаҕа хаһан кэлэн үлэлиэҕиттэн ыла оскуолаҕа сылдьан кини шашкаҕа, шахмакка наһаа сүрдээҕин утумнаахтык дьарыктанар этэ. Онтугатын ыһыктыбакка билигин оҕолору наһаа үрдүк уровеньга таһаарда диэххэ наада. Сөп. Уонна оттон Биһиги бу быйыл ахсынньы 14 күнүгэр Прокопий Алексеевич Павлов уола бу биһиги республикабыт үтүөлээх уонна народнай артыыһа, Российская Федерация үтүөлээх артыыһа Алексей Прокопьевич Павлов убайа Вадим Прокопьевич уонна кэргэнэ Матрена Антон Матрена Степановна так уонна кэлэр көлүөнэ театрын артыыстара кэлэннэр Прокопий Алексеевич ити сүүс сылыгар аналлаах сүрдээх үчүгэй мероприятиялар ыыттылар. Нэһилиэккэ сүрдээх үчүгэй сэргэхситиини таһардылар. Биһиги оскуола Прокопий Алексеевичка анаан учуутал эн үрдүк ааккар сүгүрүйэн диэн кинигэ таһааттарбыппыт. Ол онно эмиэ ол күн эмиэ ол презентацията буолан ааспыта. Сөп. Аха, дьэ махтал буоллун. Аха. Ким Александр Анатольевна баһаалыста дьэ эн бэйэҥ детсад сэбиэдиссэйэ буоллаҕын дии. Дьэ кырачааннар эһиэхэ төһө элбэхтэрий, эдэр ыал төһө олохсуйар эбитий эһиги нэһилиэккитигэр? Сөп, үтүө сарсыарданнан оттон биһиги уһуйааммыт аата Хатыҥчаан бастатан туран хатыҥ чараҥнаах үчүгэй баҕайы территорияҕа турар. 65 оҕолоохпут, үс бөлөҕүнэн арахсан үлэлии олоробут уонна сылын аайы уонтан тахсылыы оҕону биһиги оскуолаҕа атаарабыт. Сөп. Атаак буоллаҕына бу юбилейнай тэрээһин чэрчитинэн да кэпсии кылгастык кэпсиир эбит буоллахха, биһиги быйыл эмиэ бүөһүн сыллаа юбилейбит буолан бэлиэтэнэн ааста, элбэх тэрээһиннэр ыытылыннылар. Коллективтан билиһиннэрэр эбит. буоллахпына, биһиги коллективпытыгар 28 үлэһиттээхпит, састааппыт эдэр диэххэ сөп. Уонна үс объегынан арахсан олорон үлэлиибит сөп. Ол курдук 2011 сыллаахха мас икки корпустаах детсад тутуллан эбии үлэҕэ киирбитэ. Уонна туох диэххэ сөбүй? Араас оттон үлэбит таһынан элбэх кружоктарга эмиэ оҕолору дьарыктыыбыт, эбии дьарыктыыбыт. Уонна тугу диэххэ сөбүй? Оҕолоргут ордук ханнык туохха тардыһар эбиттэрий эн санааҕар? Оҕолор туох дьарык таһынан оттон фугос буллаады билиҥҥи ирдэбилинэн ол таһынан эбии культурнай өттүгэр эмиэ адьахайын дьарыктаналлар. Аха, уонна оттон бу тэрээһиннэр биһиги коллективпытыгар хас да бүк үөрүүлээхтиэхпин сөп. Ол курдук биһиги юбилейнай мероприятиебытынан эмиэ бүөһүн сыллаах диэн уһуйаан бэйэтин кинигэтин бэчээттээн күн сирин көрдөрбүтэ. Ону таһынан оттон биир саамай улахан үөрүүбүт диэн улуустан үбүлэнэммит биһиги 1969 сыллааҕы дьиэбит капитальнай ремонун ыыттыбыт сөп. Онон бу оҕо сылдьар эйгэтин тупсараммыт биһиги нэһилиэк олохтоохторо, төрөппүттэр, иитээччилэр үөрүүбүт муҥура суох диэххэ сөп. Эдэр ыаллар биһиги нэһилиэкпитигэр сөбүлээн олохсуйаллар, кийиит күтүөт кэлэн оттон кэллэ даҕаны төннөн барбат диэн. Ол курдук сылын аайы биэстии алтылыы ыал ити тыа хаһаайыстыбатын линиятынан программанан дьиэ саҥа дьиэ туттаннара дьахайын киирэллэр уонна биһиги коллектив туохпутугар уһуйааммытыгар элбэх оҕолоох ыаллар ахсааннара элбэх. Дьэ махтал буоллун. Баһаалыста Геннадий Петрович, дьэ бу кулууп үлэтэ төһө сэргэхтик баран иһэри? Түбэһини элекпитин сэргэх буолла. Биһини элекпит дьоно эргэтэ үлэни хамнаһы ырыны тойугута тэҥинэн тутар. Окурдук икки тыһыынча уон аллаахха биһини элекпитигэр саҥа культурнай киин аһыллан үлэҕэ киирбитэ бэйэтэ туспа библиотекэлээх, хореографическай заллаах, бильярдтыыр сирдээх, үлэһиттэргэ аналлаах тус-туспа хостордоохтор, 150 киһи тэгинэн олорон көрөр миэстэлээх. Бу дьиэбит оттон 2000 үтүө дьыала программатыгар хапсан үлэҕэ киирбитэ. Биһи кулууппут Алексей Васильевич Степанов аатын та чиэстээхтик сүгэн диэххэ наада. Уонна өттө биһи нэһилиэкпититтэн төрүттээх Россия даҕаны хака тэһэрэ билэр икки народнай артыыстаахпыт. Ол курдук Васильев Герасим Хеменевич академическай театрын аксакал артыыһа, народнай артыыс, Латыын Ускатынан государственный премия лауреата, Олоҥхо театрын төрүттэспитэ, уонна республика бары билэр киһитэ. Киинэ уонна театр артыыһа, Үүнэр көлүөнэ театрын уус-уран салайааччыта Павлов Алексей Прокопьевич киниттэн быйыл биһи театр сылыгар биһиэхэ дьоһуннаах барыбыта да дьоһуннаах билэҕэ уонна ол курдук Российская Федерация Федор Волков аатынан государственная премия лауреатын ылла. Бу дьоннорун өттө биһи үрдэҕин диэн киэн тутта. Оннук, дьэ киэн тутта улах ытыс тыаһын бэлэхтиэххэ артыыска театрына. Ону таһынан биһи кулууппутугар араас сылларга үрдээх үрдүк таһымнаах түгүллээн ааспыт дьоннордоохпут. Ол курдук Дьөгүөр Эмэнэбис Баһылайап, кини оһуохайдьыт, алгысчыт, тойуксут, импровизатор, саха омук иннигэр аарыма үтүөлэрин иһин бэлиэ знак хаһаайына Гаврильев Константин Алексеевич, кини оттон бэйэтэ ырыа айааччы, автор, мелодист, баяҥҥа доҕуһуоллааччы, кини ырыалара туҥустан түспэккэ билигин даҕаны ыллана сылдьаллар, ол курдук Төгүрүгүм чараҥа, Сахам сирэ диэн ырыалары билиҥҥээҥҥэ ыллыы биһиги нэһилиэк дьоно ыллыы туойа сылдьаллар. Ону таһынан Саха государственнай циркэтигэр эмиэ биһиги кыыспыт Хара хайа арыллыаҕыттан үлэлиир ол курдук Григорьева Нина Ивановна Саха Республикатын культуратын туйгуна, ону таһынан Гурьева Дария Дмитриевна оҕо туллукчаан туллукчаан оҕо үҥкүүтүн ансаамбылын салайааччыта. Бу ансаамбыл оттон отуттан тахса сылы быһа үлэлээтэ. Ити тухары 400-тэн тахса оҕо оттон үҥкүү алыбыгар ыллардаҕа дии. Инньэ гынан биһи нэһилиэкпитигэр үҥкүүнү хатаабат киһи уоҕун да кэриэтэ. Оннуттан улахан атын кулууптартан атыммыт суох, алта буолан үлэлиибит. Биһи кулууппут иһинэн уонча куруһуок үлэлиир, ол иһигэр Дьүөгэй кулууп үлэлиир. Кинилэр ырыаны, үҥкүүнү эрэ тэҥҥэ туппаттар, ииһи-күүһү эмиэ хатыыллар, эдэр ыччакка уһуйаллар, ол курдук туоска, кылга, кыбытык тилигинэн дьарыктаналлар, ити үлэлэрэ бу тураллар. Ону таһынан алаас хотуттара ырыа ансаамбыла баар халаяччы Мария Ильинична Романяк, кини бэйэтэ хормейстер үөрэхтээх, нэһилиэкпит хорун эмиэ кини халайар. Чэчир үҥкүү ансаамбыла баар оҕолорго, улахан дьоҥҥо ыыта дьарыктыыр. Манна буоллаҕына халаяччы Мария Михайловна Иванова, Саха Өрөспүүбүлүкэтин культуратын туйгуна, Күүлэт көрдьүөстэрэ драматическай куруһуок баар. Кинилэр быйыл 2019 сылга таһаарга Бүлүү улууһун Таһаҕар нэһилиэгэр ыытыллыбыт Эгэлгэ мааска 2019 күрэххэ бараннар иккис степеннээх лауреат аатын ылан үөрэн-көтөн кэлбиттэрэ. Ону таһынан хомус куруһуога быйылгаттан иккис тыын ылан үлэлээн саҕалаан эрэр. Халаяччы Павлов Алгыс Иванович кини буоллаҕына аан дойду республикаҕа ыытыллыбыт хомус күрэхтэрин гран-при хаһаайына, хомусчут виртуоз биһини илиэкпит күтүөтэ. Биһини илиэкпит күтүөтэ бу быйылгаттан үлэлээн эрэр. Онон бу биһиги формированиебытыр биһини илиэктэн 130 киһи сылдьар. Онон биһи коллектив аатыттан биһи дьоммутугар күөстүү оргуйар эбит киһи олоххо олох. Онтон биһи даҕаны эмиэ гастролга элбэхтик сырыттахпыт чикирдьик наһаа көхтөөх, сэргэх баҕайы сандалы остуолунан дьолбурус артыыстары наһаа үчүгэйдик көрсөөччүлэр. Хадыр үчүгэй баҕайы сылаастыын киирдэ махтал буоллун. Уонна Сардана Владимировна баһаалыстайын түмүккэ тугу этиэххин бараҕын баһаалыста. Отон ити эпике курдук кыдьык биһи нэһиликпитигэр сүрдээх олох наһаа күстүү оргуйар. Ити этиллибитин курдук бу кулуппут даҕаны, бу детсадпыт даҕаны, оскуолабыт даҕаны биир тыынынан үлэлиибит. Бары биир хайысханан, биир хайысханы булан үлэлии сатыыбыт. Ол курдук олору биһиги билигин кыра оскуола здание үөрэн олорой буолар буоллахпытына бу танцевальнай куруһактарбыт буоллун, ити хомуска куруһактарбыт буоллуннар, ити вокальнай куруһактарбыт буоллуннар кулупка буолаллар. Инньэ гынан уонна бу Геннадий Петрович кытта кулупка буолар мероприятияларын уонна эбиэкэннээҕи барытын үчүгэй баатык аттаран тураммыт онно оҕолору дьарыктыыбыт. Оннотон ити мин билигин бириэмэм кылгас буолан кыайан эппэккэ хааллым. Биһиэхэ буоллаҕына төһө даҕаны билигин в данный момент туохпут спортзалбыт суоҕун да иһин оҕолорбут урукку спорка утумнаахтык наһаа дьарыктаах буолан дьарыктаммыт буоланнар бу ааспыкка эмиэ республиканскай турнирга Северное многоборье турнирыгар сүрдээх элбэх призовой миэстэни ылан кэлбиттэрэ. Атахха оонньууга бу физкультура учителя Иванова Анастасия Ивановна наһаа күүстээх үлэлиирин түмүгэ буолар. Уонна ити этиллибитин курдук оҕолор кулуупка таһынан дьарыктанар буоланнар уонна оскуолаҕа эмиэ араас инструмент даҕаны куруһуктара бааллар. Инньэ гынан бэйэлэрин даҕаны, инники даҕаны оскуолаларбыт бүтэрин да кэнниттэн сүрдээх үрдүк көрдөрүүнү көрдөрүөхтэрин Күндү көрөөччүлэр, кэл олор сэһэргэһиэх бириини көрө олороҕут. Бүлүү улууһун бастакы күүлэт нэһилиэгин олохтоохторо ыалдьыттыыллар. Үһүс түһүмэххэ нэһилиэк сүрүн дьарыгын тыа хаһаайыстыбатын кытта билсиэхпит. Ыалдьыттарбыт Евдокия Егоровна Николаева нэһилиэккэ тыа хаһаайыстыбатын исписэлииһэ, Айсен Михайлович Семенов крестьянскай хаһаайыстыбатын баһылыга, нэһилиэк сэбиэтин дьокутаата Елена Петровна Тутукарова, бастакы күүлэ тыа хаһаайыстыбатын производственнай кэпэрэтиибин салайааччыта. Ити сырданан. Баһаалыста Евдокия Егоровна, дьэ нэһилиэккэ тыа хаһаайыстыбатын сирэ төһө улаханын туһунан, оттуур ходуһаҕыт, мэччилэҥ оккут, дьэ баһаалыста бу сүөһүгүт, сылгыгыт хайдах кыстаан туралларын туһунан биһиэхэ сэргэхтик кэпсээ дьэ. Үтүө күнүнэн Биһиги оттон бу Первый Күлэт нэһилиэгэ Бүлүү улууһугар биир эмиэ улахан тыа хаһаайыстыбанан дьарыктанар улахан нэһилиэк буолабыт. Ол курдук оттуу сирбит 2213 га, ол иһиттэн Мэччириҥэ 1200 га, оттуур ходуһата 982 га, 56 га уонна бааһыналаахпыт. Оттон нэһилиэккэ билиҥҥи туругунан үлэлии олороллор тыа хаһаайыстыбанан тыа хаһаайыстыбатынан Первый Күлэт производственнай кооператива, Эрэл потребительскай кооператив, алта крестьянскай хаһаайыстыбалаахпын уонна 120 личный пособнай хаһаайыстыба баар. Олортон 69 ыал туох ынах сүөһү иитиитинэн дьарыктана олороллор. Оттон билигин ийэ туругунан подворнай обход түмүгүнэн нэһилиэккэ 1012 ыанар ынах ынах сүөһүлээхпит уонна 556 сылгылаахпыт. Быйылгы кыстык этэҥҥэ ааһан иһэр. Быйыл сайын 2512 тонна от оттоммута. кыстыкка тиэрдиэхтээхпит. Уонна билиҥҥи оттон улахан проблемабыт быйыл күһүн оттон элбэх ардахтаах буолан сылгыга хаһыым арыый мөлтөх быйыл. Ол иһин сылгылар быйыл эрдэ аһылыкка киирэр туруктаах олороллор. От ити кэтэх хаһаайыстыба оҥорон таһаарыытын холобура ити батарыытын боппуруоһун хайдах иһи быһаараҕытый? Кэтэх хаһаайыстыбаттан быйылгы дьылга туох эрэл потребительскай кооператив нөҥүө ыалтан хомуйан договардаһан тутан олоробут. Ол курдук 32 ыал договардаспыта, 152 тонна үүт туттардыбыт. Бу үүппүтүн оттон биһиэхэ производственный кооперативы масласыахтаах, ол нөҥүө единый заготовительга сыа бүлүүгэ туттарабыт. Оттон быйыл быйылгы дьылга ити кэккэ биричиинэннэн ыалларбытыттан сайылыктааһыҥҥа сүөһү ыппатыбыт. Урукку дьылга уонча сыл биһиги бу тыа хаһаайыстыбат линиятынан сайылыктааһыҥҥа сайылык үлэлэппиппит. Онно былырыҥҥа дылы 25 26 ыал аҕыһуонтан таххалыы сүөһүнү ыламмыт. Ол кэтэх хаһаайыстыбалартан ыламмыт үлэлэтээччибит. Дьон үлэлэтэбит. Бу кооператив нөҥүө. Курдук. Дьэ, махтал буоллун. Айсен Михайлович, дьэ, нэһилиэк дьокутааттарын үлэтин кытта дьэ биһиэхэ билиһиннэр эрэ. Уонна бэйэҥ үлэн хайысхата. 2 тыһыынча уһаттааллаахха төрдүс созывка 11 депутат талыллан үлэлии сылдьабыт. Так, председательбит голова главабыт нэһиликпит главата Новиков Аял Петрович. Так, депутатскай корпуспут түөрт хамыыһыйалаах, оннук курдук бастыгынан туран законодательнай, кис бюджетнай, земельнай уонна социально-экономическай. У депутат холобура ол созывта туохтарга сылга ортотунан 10-11 сессия буолар. Ол сессия холобура федеральный закон уларыйыылара устааппытыгар киллэрин уларытан киллэрэбит. Уонна чэ основном нэһиликтэн киирбит кэккэ вопростары ырытабыт. Үлэбин бэйэм чааһын 2016 сыллаахха ИП тэринэммин баһана хаачыстыба тэринэммин үлэлии сылдьабын. 16 сыллаахха мин совхоз гранын балтараа мөлүйүөн суумманы ыламмын хаҥа хотон бион төбөлөөх хаҥа хотон тутаммын үлэҕэ киллэрбитим. Наһаа үчүгэй дии. Онтугабар пока үлэлии үчүгэй. Инники былааннарым оттон Сүөһүтэ төһөнүй? Ыанарын аҕам 15 төбөлөөхпүн билигин пока. Ону эһиги это сынан элбэтэр былааҥҥа мир үлэлииби куруук. Һылгы һылгы да баар. Һылгыны эмиэ көрөбүн. Биир үөр атыырдаахпын. Онно бүттэ быһах пока. Оттон ыччаттар холобура итини эйигин батыһан тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлэһэрэн курдук бааллар да? Аата бу хаҥа хаҕалаан баалларынан баалла элбэхтэр. Онон бата өссө элбииллэрэ буоллар диэммин эрэнэ саныыбын. Сөп дьэ хамахтал буоллун. Дьэ Елена Петровна, баһаалыста эмиэ бу бэйэҥ үлэн туһунан биһиэхэ эмиэ. Төкүннэн боллун. Быйыл биһи хаһаайыстыбабыт тэриллибитэ хүрбэ сыла буолла. Ол чэрчитинэн бу хүрбэ сылынан диэн хаһаайыстыбабыт үлэтин хамнаһын туһунан кинигэ таһааттардыбыт. Үйэтиттигит. Манна бэтэрээннэрбит, үлэлии сылдьар ыччаттар, үлэһиттэр ахтыылара, санаалара история хаалар курдук киллэрдибит. Оннуттан Кинигэни бэйэм көрдөрүөххэ эрэ Мин бэйэм хаһаайыстыба салайааччыта буолан баһыччы үлэлээбитим алтыс сыла буолла. Ол курдук оттон хаһаайыстыбабытыгар элбэх итиһиилэр, эмэ итиһиилэр бааллар, кыллыбатах өрүттэр да бааллар ханна барыаҕай. Ол сенен тыа хаһаайыстыбата айылҕаттан наһаа тутулуктаах, биһи былааннаабыппыт курдук буолбат, хороҕор, хомолтолоох диэн. Ол да буоллар санаабытын түһэрбэккэбит, бары коллективынан күүскэ үлэлии сылдьабыт. Ол курдук саҥа типовой комплекс үлэҕэ киллэрбиппит. Эргэ хотоннору да мээнэ хаалларбатахпыт. Онно турецкай дойкалары, уу хитимнэрин уонна бу хотоннор аттыларыгар благоустроеннай үлэһин диэтин тэрийэн үлэлэтэбит. Бу бэйэтэ теплай поллаах, манна үлэһиттэр кэлэн атахтарын хаппыкыларын кэлэн муостаҕа курдаллар, манна душтаналлар, итии аһылык тэрийэн үлэлэтэбит. Итии аһылыкка хаһаайыстыбабыт үлэһиттэрэ бары манна аһыыллар, ынньаналлар. Уонна. Хайалыкпытыгар 12 диэни үлэҕэ киллэрбиппит. Бу диэлэр аныгар дибэлгэ эппиэттиир евро түннүктээх, ис-таһа барыта краскалаах, үчүгэй ирдэбилгэ эппиэттиир үчүгэй баай диэлэри үлэ киллэрбиппит. Уонна баһайлыкка уу ситимин хас биирдии ыалга уу ситимин үлэҕэ киллэрбиппит. Һылгы базатын үлэҕэ киллэрбиппит. Бу һылгы базатын Аҕам Спиридонов Петр Павлович кырдьаҕас сылгыһыт, чемпион сылгыһыт, Ньурба улууһун Күндээдэ олохтоох. Кини үбэтинэн туттарбытым. Бу манна үчүгэй баай дьиэлээх, гаражтаах, баанньыктаах, күн, күн уотуттан ырдатар телевизордээх, уоттаах, уонна элбэх күрүө хаһаа барыта баар. 105 киловаттаах подстанция үлэ киирдэ. Бу эмиэ улахан ситиһии буолар. Улахан ситиһии дьэ. Уонна тыа иһигэр. Уонна Хаамыйыттан улахан ситиһиибиттэн сүөһү төбөтүн энчирэппэтибит. 456 ынах сүөһү төбөлөөхпүт. Ол иһигэр 220 ыанар ынахтаахпыт. Үрдээххит Уонна хаамый улахан оттаһыылым хоругум диэн үлэһит хамнатын үрдэтии диэн холобура бастаан биһиги 13 сылга үлэһит орто хамнаһа 14 аҥаар тыһыынча буллаҕын билигин 29 тыһыынча орто хамнаска таҕыстыбыт. Аны манна ыанньыксыт холобура биһиги үлэбит тыа хаһаайыстыбатыттан оҥорон таһаарыыттан быһаччы тутулуктаах. Ол иһин бу биһи продукция хайдах ылабытый, ол курдук хамнастанабыт. Онон бу ыанньыксыт холобура ынах төрүүр төрүөх биэрэр кэмигэр үчүгэй хамнастаналлар кинилэр. Онно бу бу хитими биһиги олоххо киллэрэммит дьон хэргэ үлэһиттэрбит хаһаайыстыбаҕа үлэлиир интэриэстээх буоллулар, дохуот киирэригэр интэриэстээх буоллулар. Инньэ гынан хамнас үрдэтиитин икки төгүл улаатыннардыбыт диэн биһи бэлиэтиибит. Уонна инникитин бу манан эрэ быһаччы олорон хаалбакка инники кэккэ былааннардаахпыт бэйэбит. Бу былааннарбыт диэн бу билигин ити сүөһү төбөтүнэн чирэппэт туһугар иккис хаҥа хотон туттар улахан кэскиллээх былааннаахпыт. Бу баар продукцияны баар хирбитин-уоппутун уонна хир үлэтигэр күүскэ үлэлэһэ сылдьабыт уонна ону эмиэ тупсарыахпытын баҕарабыт. Уонна хайылыкка ити урукку өттүгэр хайылыкпытыгар уот суох наһаа ыарахан буола иһэ мөлтөх онон дьонноруттан манна биһи дизельгэ элбэх баа көрүүчэ үрдэрэбит. Манна уот хитимин баһайлыкка киирэргэ күүскэ үлэлэһэ сылдьабыт. Оттон почти что проектно-сметная документацията оҥоһуллан бу уот барардыы отто билигин туга таҕыста. Онон аһайын бу хайылыкка уот киириэхтээх. Ол былааҥҥа баар. Уонна инники өссө хамнас бу бюджет үлэһиттэригэр тэҥнэспит киһи диэн бэйэбит баҕа санаалаахпыт. Ол курдук оттон бу ыыппыт хачытары үрдүүрэ төбө хачытары көрүллэрэ буоллар эбии оттон бэйэбит туохтааммыт үлэһит хамнаһын үрдэтэргэ сыаллаах-соруктаах үлэлии сылдьабыт. Ол курдук оттон бу бэйэбит оҥорон таһаарар бородууксуйабытын бу бэйэбит эппитин, үүппүтүн переработкалаан маны маны атыыга таһаарар курдук полуфабрикат оҥорон бэлэмнээн бэйэбит атыылаан дохуот аахсан бу Бүлүү улууһун нэһилиэкпит олохторун олохтоохторун оттон бу натуральный экологическай чисто бэйэбит олохтоох аспытынан хааччыйар былааннаах үлэлии хамсыы сылдьабыт. Оттон холобура бу эһиги ити кооператив салайааччыта буларын быһыытынан ити үлэһиттэри игин холобура эдэр өттө дуу орто көлүөнэ эһиэхэ киирэр дуу үлэҕэ хайдах Итини мин куруук этэбин ханна баҕарар үлэ условиятын тэрийэр буоллаххына хамнас производство оннук хамнас уонна үлэ условиятын тутулуктаах. Тутулуктаах. Ол баар буоллаҕына ким баар үлэлиир дигинэн. Оны бу биһи дигинэн республикаҕа бары дигинэн көмөнү туһанан олоробут дигинэн. Но баны ыаллаахтык, соруктаахтык туһанар хаһаайыстыбаларыттан хомойуох иһин ахсааннаах быһыла. Оны бу баны ыаллаахтык, соруктаахтык дьоҥҥо условия уонна үлэ хамнас тэрийэр булахха ыччат биһиэ аһыстыбат буолбатах. Ыччаттар биһиэ үлэлииллэр. Хастаах да өттө бааллар, хастаахтар хастаах үлэһиттэрин билигин хайыллар. Оо, тоҕо урут маннык биһиэхэ хуох этэй. Өссө да биһи үлэлиэхпитин баҕарабыт диэн. Ону урайыахтарын баҕарбат миэхэ ытык кырдьаҕастар бааллар, билигин да үлэлии сылдьаллар. Ону бу кэлиҥҥи сылгаттан үлэбит хамнаспыт үчүгэйдик биллэн, республикаҕа үчүгэйдик биллэр буолла. Ол мин үөрэбин, оттон бу дьиҥинэн биир киһи тиһиитэ буолбатах, биир-икки киһи тиһиитэ буолбатах. Бу бүтүн коллектив тиһиитэ бу манна олох кырдьык ыарахан үлэ тыа хаһаайыстыбата диэн манна кырдьык олох дьиҥнээх геройдар үлэлииллэр. Аама үрэннэри тур. Бэриниилээх бэриниилээх үлэһиттэр үлэлииллэр. Онон бары биир ханааннан, бары биир тугунан бу таҕыстыбыт диэн. Онон мин үөрэрим диэн бу хитиһиибитинэн биллэн отта элбэх үлэһиттэрим үлэлэрэ сыаналанна. Республика тиийэн наҕараада тиксибиттэртэн бары үөрэбит. Мин ол халаяччы быһыытынан хитиһиим дии саныыбын. Дьон үлэтин сыаналаан бочуоттууллара диэн. Оннук салайааччытыттан сүрдээх тутулуктаах буолар буоллаҕа дии. Биир команда, ханнык баҕарар идэҕэ билиҥин билиҥҥи үйэҕэ дьи команда дэһэллэр дии. Биир санаалаах, биир тыыннаах, биир кыһалҕаҕа сылдьар дьону түмэн биле үлэлииргэ тубагастаах, условияҕа тубагастаах буоллаҕа. Халаяччыга мин эмиэ тохтуохпун баҕарабын. Ити Таисия Васильевна Десяткина, кэккэ бииргэ үлэлиир коллегаларым хин ахсааннаахтар республика дигинен биллэр хаһайыстыбалар бааллар. Но халаяччыттан быһаччы тутулуктаах эбит. Бу хаһайыстыба хайдах, бу халаяччы хайдах үлэни аттаран, былааннаан, дьоҥҥо тиэрдэри бу отто халаяччы улахан туга. Оннук. Дьэ, Елена Петровна, истиҥ кэпсээниҥ иһин ыалдьыттарбытыгар эһиэхэ эмиэ истиҥ махталы тиэрдэбин. Дьон бу үүнэн иһэр саҥа дьыл эһиэхэ өссө үрдүк ситиһиилэри, чаҕылхай түгэннэри бэлэхтээтин диэн баҕарабын. Билигин күндү көрөөччүлэр биһиги реклама тохтубут, биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Чээн, сиэним кэллэ. Күндү көрөөччүлэр, кэл олор сэһэргэһиэх биэриини көрө олороҕут. Нэһилиэккэ үлэлиир эдэр ыччат түмсүүтүн кытта билигин билсиэхпит. Ол иннигэр бу сиэним кэллэ түһүмэххэ нэһилиэк ыччатын специалиһэ Алексей Алексеевич Тутукаров ыалдьыттыыр. Дьэрэ, Алексей, бу нэһилиэк ыччата төһө түмсүүлээҕин туһунан истиэхпитин баҕарабыт, баһаалыста. Үтүө күнүнэн, биһи нэһилиэкпит ыччата түмсүүлээх бу юбилейнай биһи нэһилиэкпит сүүс сыллаах юбилейыгар араас таһымнаах тэрээһиннэргэ көхтөөхтүк кытынныбыт. Ону таһынан өссө бу киирии бэлиэ сурук мин мин сүрэх күүлэт мин сүрэхпэр диэн бэлиэ суругу оҥорон турурдубут. Онтон инники былааннаргыт? Инники былааннарыта бу кыайыы 75 сыла кэлэн иһэринэн сибээстээн ону кытта ыкса сибээстээхтик үлэлэһиэхпит уонна бу өбүгэлэрбит олорон ааспыт ытык сирдэригэр мэҥэ суруктары ууруу буолуоҕа. Сөп, дьэ Алексееха ситиһиини баҕаран тураммыт махтанабыт уонна дьэ салгыы билсэбит. Клара Петровна Васильева, ветеринар сэбиэтин бэрэссэдээтэлэ, нэһилиэк сэбиэтин дьокутаата Иннокентий Филиппович Васильев, олохтоох бэйиэт, санаам атын миинэммин олоҕу таптыым диэн кинигэлэр ааптара Александр Гаврильев, Максим Амосов аатынан ХИФУ автодорожный факультетын иккис курс студена. Дьэ, ити сырданы. Дьэ, баһаалыста, Клара Петровнаттан саҕалыыбыт дии. Баһаалыста. Дьэ, нэһилиэккэ төһө элбэх хаастаах дьон баалларын туһунан биһиэхэ кэпсээрэ. Алта өтө күнүнэн нэһилиэккэ алта тыл бэтэрээнэ сэрии сылын оҕото уон үстэр, үлэ бэтэрээнэ 107 киһи бар. Сылын аайы алтуоннарын толбуттар эбиллэн иһэллэр. Уонна бу туохпутунан нэһилиэк бары тэрээһиннэригэр бу бэтэрээннэр туох туора турбакка бартыгар активнай кыттыыны ылан иһэбит. Форум буоллун, конференция буоллун барытыгар активнайдык кыттабыт. Уонна бу дьүөгэ түмсүүлэри таарыйан аһахпын баар бу кэлэн олорор дьүөгэ түмсүүтэ саамай нэһилиэк тутаах дьоннорунан. Манна көмүс тарбахтаах кыргыттар бааллар ити Григория Валентина Афанасьевна бу маны быыстапкалара барыта кэлэн турар. Иванова Лидия Петровна саамай кэрэ истэнэн кыргыттар олороллор. Ону таһынан мен бу тугум этрээммитигэр биһи маннык күлэ сири уоһаданнаах сыллара диэн кинигэ таһаардыбыт. Ол манна даҕаттан туран кэпсиэхпин баҕарабын. Герой эйлэрдээх, түөрт герой эйлэрдээхпититтэн бу манна Хоҕото Василия Марфа Даниловна диэн кэлэн олорор студияҕа. Уонна президент урааҕынан икки үйэ саас кырдьаҕастардаах этибит. Аны сонордьут булчут дьоннорбутун ахтан аһыахпын баҕарабын. Василий Петр Семенович аҕыс уон уон биир он иккис пятилетка ударниктара булчуттар. Ким Федор Андрей Яковлевич эмиэ пятилетка туга булчут республикаҕа биллэр булчуттар. Федор Андрей Яковлевич билигин даҕаны нэһилиэгэр муҥхалаан дьонун аһатан билиҥҥэ олорор ытык кырдьаҕаспытынан киэн туттабыт. Аха дьэрэ, Клара Петровна, эйиэхэ махтал буоллун. Иннокентий Филиппович, баһаалыста, нэһилиэккэ дьэ эһиэхэ айар куттаах дьонно төһө элбэхтэри? Биһиэхэ. Ханнык баар нэһилиэк курдук айар куттаах дьоннор туран үөскээн кэллэхтэрэ дии. Билигин биһиэхэ баар Крылов Николай Александрович биһиттэн төрүттээх биллэр журналист журналистаахпыт. Уонна Яковлев Андрей Антоновичтен журналистыы сылдьыбыт хас да кэпсээн кинигэлэрдээх кинигэлэрдээх Степанов Константин Максимович диэн биллэр учуонай эмиэ хоһоон суруйан биир кинигэ таһааттарбыта. Уонна мин бу икки кинигэ таһааттарбытым. 2011 сыллаахха бастакы кинигэм тахсыбыта. 2017 сыллаахха иккис кинигэм тахсыбыта. Онтон оһоҕайдьыттар тустарын эттэххэ, Тузгарым Михаил диэн кырдьаҕас киһилээх этибит сэрии бэтэрээнэ. Онтубут Дьокуускайга оһуохай хаҥат тэриллэн этиллэр буоларын саҕана манна элбэхтик этэн тэрээһинигэр элбэхтик кыттыбыт киһи этэ. Онтон билиҥҥи баар оһуохайдьыттарбыттан Васильев Егор Семенович ахтыахха уончалаах кырдьаҕас киһи. Бу киһибит сэттэ уон сылларга биһиэнэ илеккэ оһуохайы олоҕу муннарбатах куруук этэ сылдьыбыт киһи. Билигин даҕаны этэр улууска биир тарбахха баттанар үчүгэй оһуохайдьыт киһи. Уонна урут туохтаан суруйан ааспыт дьоннорбутун биһиги нэһилиэккэ реестиир Федоров Николай Яковлевич Тинькус диэн кэпсээн хоһоон суруйан испит хаһыаккаҥа бэчээттэнэн иһэн олохтон туораабыт киһитин былыргын аймахтара нэһилиэк дьоно үөрэннэхтэрэ түмсэн кини туһунан ахтыы таһаарбыттара кинигэ. Гаврильев Константин Алексеевич диэн ырыа хоһоон айар киһибит эмиэ туһунан нэһилиэкпитигэр конкурс тэриллэр. Дьэ, махтал буоллун, Филиппович. Били оҕобутугар дьэ Александр, эн бу кумахтан, туойтан дьэ араас былыргы архитектурнай тутуулар макеттарын оҥорор эбиккин дии. Ол санаа эйиэхэ хайдах киирбитий, пожалуйста. Үтүө Мен бу оҥорор оҥоһуктарбын буоллаҕына олох кыра эрдэхпиттэн оҥоробун. Онтон бу улааттары улаатан иһэммин дьэ бу тэлбиһэринэн аан дойдуга биллэр ити архитектурнай оҥоһуктары, араһанай кинигэлэри интернеккэ да көрөммүн вот вот ону көрөммүн холобура үтүктэн кумаҕынан оҥоробун. Холобура ити биллэр аан дойдуга биллэр холобура ити Эйфелева башняны оҥорбутум кумаҕынан. Вот холобура өссө ити Москва Кремле да буоллун, Санкт-Петербург куорат араас ити храмнара, арааһаны дьиэлэрэ барыта эмиэ манна үтүктэн макет оҥортообутум. Сылын аайы куорат курдук маннык комплекс оҥорон. Эйигин ити ким эрэ уһуйбута дуу, бэйэҥ маннык оҥоруохпун баҕарбытыҥ дуу? Мин олох кыра эрдэхпиттэн ини бэйэм инник санаабыттан оҥорор оҥоробун. Вот. Уонна оттон ити туойунан эмиэ ону маны оҥоробун холобура. Эмиэ араас биллэр ити статуялары, арааһынай памятниктары иһин диэбит курдук. Вот. Онтон билигин даҕаны ол дьарыкпын быраҕа иликпин. Ити быыс арыт буллахпына туохпар общежитиебар олороммун маҕаһыынтан холобура ити атыыланар туойдары атыылаһан бараммын эмиэ араас оҥоһуктары эмиэ оҥоробун. Вот. Сөп, дьэ махтал буоллун эйиэхэ ситиһиилэри, тахсыыны дабайыыны баҕарабыт. Дьэ, Айаал Петрович баһаас тэйэн би түмүккэр дьэ тугу этиэҥ этэй дьонноргор, кэлээччилэргэр. Былааннаргыт деген туһунан. Инникитин биһи нэһилиэк бу былааммыт элбэх, ол курдук основном нэһилиэк отто тутуутунан нэһилиэк буолар. Ити оскуола тутуллааһынын баарын этэн аһардыбытым. Ону тэҥэ саҥа спортивнай зал тутааһыныгар эмиэ үлэлэһэ сылдьабыт. Уонна оттон тыа хаһаайыстыбата өттүгэр эмиэ күүскэ үлэлээһиннэр бараллар. Онон оттон нэһилиэгим дьоно эргэтэ хараҕар уоттаах, инникитигэр эрэллээх уонна оттон бары биир санаанан биһиги наар сылдьабыт, үөрүүлээх да күннэргэ, хомолтолоох да күннэргэ, онон оттон бу көрөөччүлэргэ этиэм этэ, бары биир санаанан түмсүүннэн, оттон төрөөбүт үөскээбит нэһилиэктэрбитин, улуустарбытын уонна Сахар сирин наар өрө тута сылдьыаххайын уонна сайыннарыаххайын диэн этиэм этэ. Дьэ бу ытык мааны ыалдьыттар бүгүн биһи студиябытыгар кэлэн сэргэхситтигит, сырдаттыгыт, эһиэхэ дьэ туох баар кэлэни, үтүөнү баҕарыам этэ. Уонна бу үүнэн иһэр саҥа дьыл эһи олоххутугар эйэни, тапталы, тахсыыны, дабайыыны аҕаллын диэн баҕарабыт. Дьэ билигин күндү көрөөччүлэр ааспыт кэм ахтылҕана. Бүлүү улууһун бастакы күлэтигэр олорон ааспыт самодеятельнай мелодист Константин Алексеевич Гаврильев тылыгар уонна мелодиятыгар Дьокуускайдааҕы музыкальный колледж уус-уран айымньы отделениетын иккис курсун устудьуона Света Тутукарова толоруутугар Төгүрүк диэн ырыаны истиэхпит. Күндү көрөөччүлэр манан бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүүбүт. Этэҥҥэ эрэ сылдьыҥ, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри. Күммүт күлэн тахсыта, сардаҥатын ыһыта, төгүрүгүм чараҥа, олус тупса киэркэйдэ. Төгүрүк төгүрүк кэрэҕин, күлэтим кэргэлэ буолаҕын, көх ноҕай хатыҥнах чараҥа, эдэр саас таптала саҕыллар. Саҥа дьиэлэр тутуллан, бөһүөлэкпит тубуста, үлэ-хамнас оргуйан, үнү-сайды үксэтэ. Төгүрүк төгүрүк кэрэҕин, күлэтим кэргэлэ буолаҕын, көх ноҕай хатыҥнах чараҥа, эдэр саас таптала саҕыллар. Кэһэ сөрүн саа.